Lapel ke ilitum APSC Central Committee Youth Wing in Bank itu malah lepan jambilit hol mate itu bangso aman gitu orang ilitum malah lepan ke panong video lasi 60 long life 60 long life Jai Katha long life Jai Katha long life Hemprai Globity Nasi labangso aflek pate ke pangcar pon ke lake moh porhimo satame nile ba constituency mate ladak segi paman pon ceng lopot ilitum pini pen itum ning bi ponra ilitum labangso APHL segi pangtang pon asylum bang ilitum ori pon nak lapen atum thu nili ipukang tunga bang lahelo non ke bang jina ilitum aphan ke ther ke ham to tai police army pen ke theng ke chop la poson se tum hatek tame jangan tai ra mini setan ning binang le ilitum aron lateng pot pon khilunang lapen kinang jinde ilitum epran tame tum cipidia ji dia delong ni epran lasi ka phere nang jala melo lasi nili biding odet po ilitum ning cipet heponang lapen APHLC phat mate APHLC a party pele ilitum karbi anglong non virang rang aporo ilitum othot kim pon thulona lapen karbi mate inglong akhai to phanan 6 schedule ateng pen Indian Constitution ateng pen 244A labangso akimang ilitum mesena songja pan ilitum ingvai pura ilitum hempre ka phandame itum kipalong je pan itu pon pon anu tienda cisigram logadi ma kosolo siram lo lasi ili bidingo japo la kado gawe phandame tapan nili chorosi nili ram 4634 নগাঁও বাসটো অলপ আপোনালে ভাল হ'ব এটা জাননী AS09 AC 4634 itu বাসটো অলপ আপোনালে ভাল হ'ব রানী দিছো জব সুবল ফিল্ম Có tôi tới kỳ đẹp luôn. Been to have cooking. Đó là hàng phong sẽ làm sẽ đi been to have cooking. Been to have. Arabi ke jang theklong ahot pen itu army ke sora theklong lasin non bang ke litum APHL se songja ini to masar jaiga thana ke chapona songja doan arab doan ke arwe army ta charcha edlo non bang ke monsam ke wan por nang ke lo la bade lasi ini tum kachesong non si ke chenglang bule tum matha da chok akhema le tum mo pen pulo kaching room bang ke tum non ching room bomlo labangso kaching room pen ile tum non koson si labangso amuluk pen kachariji labangso jakkom kelong dun di malahan si tum bor ina bogadi labangso ka bor ielong ile tum rar tum ning cherot khut pen amethang akhia dapen amethang aning ke mepen ajok silitum pini APSLC youth wing tame ingdeng ke plemperan ingdeng isi wet penta surya muluk itu cetok lain lo kade lasi ilitum pini labangso kacing room long tame dak ilitum thekbong lo kachini lage jakong busilitum than pun lo
knowledge is power boleh tum khan ponlo ili tum aphan ili tum servant kai kedam boleh tum khan jakong nang ki pi ko pilo ini tum masar ili tum khan jakong nang pi lake hakok thani dakali hore bong dakali ili tum khan gyan sene khan kali makalan biryani miliphan kami Wothat lang suang kanglong Presiden APSL siapa mai puda menaga paklemu na jakong kami pinili tu masa jaya ka kharong ka situng nili dong dun lo lake ili tum jetene nanne lapen nili phat son thak pinili tum nada to tanglo ala ni tu manta sa jaya ka thak na jakong pinili ka tong lalo lasi ili tum ka chinining bangala hello ili tum to sarla pini nani tumla kicheng sia phong youth conference ki pado puthak nani tum than bonjim Redum kecengsi APHLC pen ke youth conference abang kecengsi lo APHLC kon general conference mang batai dulu bang batai polo dan nong bang ke ni tum batai youth atum dia bang pini kecengsi lo lapen son thak sia long aprek ta do dam bom jilang conference po bangalilo morning along aprek do po ba son ta meeting ke ti do bom jilang nde pini la bang soing long khai tum mate ili tum karbi penceng long dimasa kuki penceng long itum la karbiang long la pen west karbiang long la pen di mahaso pen nang chitong dun ma pini la pini west karbiang long di mahasau la pen along tin pen do et lo pini kon bak armu phai do jila pini suri hingi so se chok pini so se sodi la pen la bang so nan tum la ing long khai mate itum ader ke chirai kom thek je pan kupi pia sai nan tum non ki bang ila tum deng ponje asai ke ding bonji ke lage itunge democratic country lapen ke itung parliamentary system si parliamentary struggle pulo pa thema parliamentary ka leader pulo te hile pen akarbar le lo hile pen ge laga hai une thek lor lo ke di ke hai ji ge likerem nun thulok lo ke eme thanga deta bang phan chi pi thunang et lo ke la hile pen po la sinon ge ni tunge hile kai bong pen ge kai chok kai theng ben ne claim ke lo election je pe hai vek nahi la helo aku karbiatum ta party hala so party si hai bo poman le ka ninge je pe the nahi putakali lata kopia party lo hai ko sono party la dak munetum la sila rata tum da matha nahi BJP hai det alang ta pulo te di abinong BJP hai det alang ta pu ki pu to he di bongesana hai det alang ta pu jat vet lo lagi ande la bang so ke dam tang la west karbiang long long ka chi song hot nani tum han la bang trok tum han phatek beng che ke puthak la pen non ke kusang deng sin tum claim hon bom lang la so non ner kep arni si aku case hearing do tuji pusi pula bang trok to phan la pen ne lia mata pen aku bail and tunangji aka preka case ko ne li phana nang pe bon tu kupia kya so sarla bang kopia case lo nei bongo sena pu dera pot pu arko seta bongo sena pu me la ke di KPLT puta pu bom lo kente KNLF puta pu bom lo UPDS puta pu bom lo Ulfa puta pu bom lo la tum han ke la bongo sena do mai punang ne pu ga aron re la ke ala da hala tum da bongo sena do ko bosi non afspa ke do ilubo non west east karbiang long afspa do lang ke di non anta la pen ladak athima east ana thua bangke la bongo sena do oke la podo rokom aspa buge la ke army tu mang pu bodi da angtong kia ke haita pulo ke lagai nile pe klang ali pulo ke di lage BJP bongo sena RSS ta karbi RSS tombang ali ake ongke karbi RSS inun bahini do hala ka chini ne pena jokloti RSS tunge bang ST Murdabat musika ha ST Murdabat PTG pot do mandi mesen pudun le 30 mati di nang phanang pi bolo besen luko puji mai li di puji mala son pe le ji ke di la ke la pen ke dam tang ong no dim elitum thek bolong loi karbiang long pen tame dam ulo la pen karbitum Christian dum ke ST nang sirai don jiga arai da bi la so puthak nang klar dak ben han la sa la ke itum phan pu hedi election politics along ke dharma alam chingki nang ne pule nil itum pu ana jigra ke dinga chingki ke lo dharma alam ke aku chingki ta tum te setahala BJP tum ke dharma alam ka ninje lok
pensi election je pe hai chu kali mala jok pensi ni lo ke di la ke anya non ke ni litum dan ningye do nang pok lo anya ningye do nang pok lo pulote halatum pulo article 342 ke 341 along paching bardet nang ipu sipu anya 341 ke la ke schedule ka satu hala ok kachunep tindi tum he di ok kachunep ke jok tum dan nep he seta hala kurgang day atum pu he di itu malun long ya dum develop bong pu si pu he hala tum along si itum karbi atum ta chingbar dun det nai pra ho itum ke kheidu hala tum akhe avi hala tum ke 341 ke akhe phale pudam kali asre ni phansi pudam a class phansi pudam kang tui kang day phansi pudam hala long si karbi atum ta paching bardun det nai pu lage kilu thek thek lam lo lage itum a khei do tang kok le e khei ave det nangi ni tum ta a class chot nangi bu chi pudu ke chok chelo lage la si ni tum christian tum bagya hok la thuke non dharma lam po pojo ange ba thum pu de la ke la so mani ke bible ben chi holiro pu yi men he se ta la tribe po long christian no mangi pu he di la ke Matthew chapter 24 verse 30 long ke tok do pir the ke jut anda nang tuma tribe ke do bompu Matthew chapter 24 verse 30 long do pir the ke jut anta non west east karbiang long aspa dolang ke di non anta la pen ladak athima east ana thua bangke la bongosena do oke la podo rokom aspa buke la ke army tuman special power act pulo ke di la so ke do ibom ke la bongosena dum lo la extremist group ke la ke jokta la tu mangi mesen ke puno la ke la pen la hemprek bu thak dam tang la kapre ka song tum delhi rong so pi long hemprek ka hang dam apu thak la pen al tum apr is song pen tana tum la bang so sai ki deng bang ke sig do nili alang litum dam ri po bangke ilitum pudun no rokom dam nangji dam tame aja kong dolote la pen nilitum tan nili aja kong poisa tangka aja kong bang dolote nitum ta claim ji muthe nitum aning ke dok dia bangke alang litum la jantar mantar long hangju ta hang nangji baru teta la parte hala parliament long hadi itum aja kong binong ha parliament long sidu hadak si sedan nangji hadak sedan dia ma long prek sedan rong pugela ke rata tum han ka pilu ceplang det lagi hala rata parliament long da sedan pik lo hai delo halang li phande ke kokang nang ki plum thu an lo hadak benta bua son te la le ason ka prek le he nongela pu lide ke hadak e to sedan ne det ke te parliament long ke ka parliament long chot kali assembly long ta ithida mla tum na ningye ye det ke te alang li tum assembly long ka sedan si nang kroi krite ni tum resign det nang ipu si resign lap nang ye pot lo ke te resign det sedan det lo ke te alang li tum la pen al pan karju ponji la son hello sar la pen ki dam tang la il to karbeng long cm dr tuliram long hang sta pulo apl si tum la ke re election ki pa do ke la ke ning je thap po puthak nang le pit lo la bang la salam ke kaning ye thap kali la ke alang li ke aron chini ne det dei alang li tek ser bang bu yok ta pu pe ke di alang li metang da ji pu pe ni ke tek mi ko alang li metang da yu pu pa hok na ni ke tek te pu hok dei la tek ti pu ni do bang noi ni ke tek te pu hok ma si alang li tek te det po si la ke kaning ye lo la ke athema ponchat council six schedule ar lo ke ponchat aron ke thang da klemun i putang det apile aku ponchat aron pen election pe do thurong akithin ne kam claim to det election pe do helo ke thenai lo man itu ma thakra election pe do helo ke thenai lo la ke thenai kam si ponchat aron men claim wrong pulote lage ki chok chi binong lo ke di lage la si la so lo ke nitum high court la so pot ke nitum high court long case pilo la pen high court nitum high court funding the lake alang litum high court atum man ke do high court atum alang litum la so case ke en vekji la pen a case to ke hello nitum mage lage akhai do bolo nitum det tanangi bom lo nitum bangke ilitum bangke karbi atun la so la non ki pupu hedi mo itum general secretary ka ninggi alama hok lo man mat lo ne ninggi mo la ke lang select ke christian pandet kalile la abinong ke aming target ke tribal dom phan lagi tribe dom phan lagi
Lasi tribe paveda nai pu pudam rong lo kan tiar ni si khana para lo. March 26 early. Tribe paveda nai pu si bang pu. Kasi pedo chot nai pu si pu. Pu pulo te lagi akhai paveda nai pulo te karbi pu ji pulong le si pu pedet nang ji pulon te. Lason chok ima lagi chok chi lo ke lagi. Aku dai tung la BJP long dudun bom lo te lagi nang claim back ko lagi. Itum pa. Muke nang karbi po je tok det lo te nang pan ration card nang pipi puji la tu ke thek lor lo job card nang pipi puji karbi naga rengma po je tok det lo te kuki po je tok det lo te garo khasi po je tok det lo te ne to ban la kopiti pipi lo ne non ho do ma ti dia skim bin land nang pipi puji bangke terus Sistem ilaga tribal states iman po. Lasi laso tribal state kapaman ipo bangke Assam government tum punon apen ke central government tum punon aning doko aning samoi pipolo polotang te tribal state yang seiman polotang te Meghalaya sam jeplang de pologe. Polotang te dak vote ke jok pen chenglok long le phelang hem pu election ke jok lapen ke officer lapen ke sakuri kato istame tribal tum sike longi aron do kol rights do kol paragraph 20 pen. Lasi hala 6 schedule Pacharap dun lo kayone si article 244 yang ngi mana bangke government masung krum lo. Setame isialam hadi article 244 nang kapa implement long hala paragraph 20 mang nang nilu polotang telitum la bangke long joy ke kahai. People polotang de lage general state si mana tu. General state polotang non Assam long general state lo lage. La plain district longan ke non Golaghat district monon Nawang district ngan tum te general state dake. General state polotang ta angtan men ke be ke che tum ma jokle nang do sita wang sita la dake long le ta nam long lo do long lo wot ta jok long lo long le phelang hem ta chikim long lo business ta claim long lo sakuri bakuri kam long. Lasi non nile tum APHLC pe na ke mang la hello ili tum article 244A autonomous state le tum hanang kimji pusame paragraph 20 pacharap dun pensi ili tum han autonomous state kim nang ji tribal state si tum ke gemma general state ka lapen hala voter list kici khai tumhan in khanang ji pu councilor sor in khan hai dat apu thak nang le pc pu la la voter list akimi salam nai ang tanan ke wang amuluk hang nang ji pot bangke la ke paragraph 2 sa paragraph 7 section nang pi hining ni so proxy lang si top dak lo la sort teng men si hala 24 plus organization hut APHLC tum party seng se prang 24 plus organization mana che song lo mati rengangjang mana che song lo la pena so pena pot si ele tum Guwahati high court long case pilo pan Guwahati high court long case ki pi pena jose tu 2017 nang kan Guwahati high court pena tum han verdict nang pilo je Karbi Anglong autonomous council atum voter list akimi salam no wala so ke council long ke congress government na asin non ke dobo masih masela hala sota asiem lo alang lipan si la swajak kong kapa pitoy people of London council galang dum se kachari kopene case ki pike 24 plus organization peno setame hala arona pasalam toy ke council kachari tum ha seta alang li congress do bamuta claim hai apa non BJP wang da phida claim hai bo mama non aphiana bangke 10 seat open for all ulta non bangke seat cap si ke bi ke chetung han ki pitu lalu pulo 6 schedule ha war lage kan no lage lalu lasi APHLC pena bangke lage hala 2017 la bangso voter list la nang ipu bangke lage ni tum ke lage ini tum yung si power mang lobote lage claim back ko lage ko mane aki chi han ke lang select ko gali dei lage constitution on ke tok bina ko si lage nil tuma rights bina ko si ni tuma harman bina ko si na bangke ni chelong tok terus Arabi ke jang theklong ahot pen itu army ke sora theklong lasin non bang ke itu APHLC songja itu masara jaiga thana ke chapo na songja doan arab doan ke army ta charcha edlo non bang ke monsam ke wana por sang ke lo lalu bade lasi ini tum kacesong non si ke chenglang bule tum matha da chok athema le tum mo pen pulo kaching room mo bang le tum non ching room bom lo labangso kaching room pen ele tum non koson si labangso amuluk pen kachari ji labangso jakkom kelong dun ji malahan si tum bor inang bogadi labangso ka bor ielong ele tum rar tum ning cherot khut pen amithang akhia dapen amethang aning ke mepen ajok silitum pini APHLC youth wing tame ingdeng ke plempelan ingdeng isi wet penta surya muluk itu cetong lain lo kade lasi
Ili tum pini labang so kacing room long kame. Dak ili tum thek bong lo. Kacimi lage jakong busil tum than pon lo. Knowledge is power buli tum than pon lo. Ili tum aphan. Ili tum asar pen. Kai kedam ili tum han. Jakong nang kipi ko pilo. Ili tum asar. Ili tum han jakong nang pila ke. Hak ok thani kakali. Hore bong kakali. Ili tum han igyan sinane than kali makala. Biryani. Miliphan kami. Wothat nang soang kanglong. Presiden APSL saya premai puda menaga paklemun jakong kami. Pinili tum masar jaya ka khalong kasi tum nili dong dun lo. Lake ili tum ceteng nane. Lapen nili phan son thak thak pinili tum ladak. Tang lo ala ni tum manta sar jaya ka thak jakong pinili tum lalu. Lasi ili tum ka chinining bangalahen lo. Ili tum Sheikh Sidul Pantang nang ma Sheikh Sidul Pantang nang ma Hemprak lunati Nitum Sangse Hemprak lunati Nitum Sangse Jai Kathar long live Jai Kathar long live Sheikh Sidul long live Tribal unity long live No to the master Pantang nang ma Sheikh Sidul long live Sheikh Sidul long live FHLC long live FHLC long live Jai Kathar long live Jai Kathar long live Hemprak lunati Hemprak lunati Đó cho ít quá Mẹ thang đem chính đi rồi Isi pacini lam thela phelo eli tung ma eli tung ma phang angtan ma thela towar ma long dam jang je man felar lo ang thik pido la so bang so felar lo wang la po pusineng thelo athe eli tung ala tom eli tung pan our darabang abi